အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင် Daily English and Burmese ချန်နယ်ကနေပြန်လည်ပြီးတော့ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ဒီကနေ့သင်ခန်းစာလေးကတော့အင်္ဂလိပ်စာ vocabulary ဝါဟာရတွေကျွဲဝပြီးတော့မှတ်မိလွယ်အောင်လို့အမြဲတမ်းမှတ်မိနေအောင်လို့ဝါကြလေးတွေနဲ့တိတ်ဆောက်ပြီးတော့တင်ဆက်ဖို့အတွက်အပိုင်း1အနေနဲ့ရွေးချယ်ထားပါတယ် subscribe နဲ့ခေါင်းလောင်းလေးနှိပ်ပေးဖို့တောင်းဆိုပါရစေကျေးဇူးပါဒါဆိုရင်တော့ဆက်လိုက်ပါအောင်မယ်နော်နံပါတ်1 have fun enjoy yourself ပြောပါစေHave fun. Enjoy yourself. ပါတီပွဲမှာကလေးတွေပျော်ရွှင်ကြပါတယ် The children had fun at the party. The children had fun at the party. ပါတီပွဲမှာကလေးတွေပျော်ရွှင်ကြပါတယ် The children had fun at the party. The children had fun at the party. နံပါတ်2 funny Funny. Funny. အဲ့ဒီအုတ်ထုံးနဲ့သူ့ကိုကြည့်ရတာရေရတယ် He looks funny in that hat. He looks funny in that hat. အဲ့ဒီအုတ်ထုံးနဲ့သူ့ကိုကြည့်ရတာရေရတယ် He looks funny in that hat. He looks funny in that hat. နံပါတ်3 enjoy ပျော်ရွှင်နေနှစ်သက်တယ်အရသာတွေ့တယ် Enjoy. Enjoy. ညစာစားရတာမြင်သလား Did you enjoy your dinner? Did you enjoy your dinner? ညစာစားရတာမြင်သလား Did you enjoy your dinner? Did you enjoy your dinner? နံပါတ်4 enjoyable ပျော်စရာကောင်းသော Enjoyable. Enjoyable. ငါထင်ထားတာပို့ပြီးတော့ပျော်စရာကောင်းပါတယ် It was more enjoyable than I expected. It was more enjoyable than I expected. ငါထင်ထားတာပို့ပြီးတော့ပျော်စရာကောင်းပါတယ် It was more enjoyable than I expected. It was more enjoyable than I expected. နံပါတ်5 love ချစ်တယ် Love. Love. သူတို့ချစ်နေကြတယ် They are in love one another. They are in love one another. သူတို့ချစ်နေကြတယ် They are in love one another. They are in love one another. ကျွန်တော်သူ့ကိုအရင်ကချစ်မိနေပါပြီ I'm madly in love with her. I'm madly in love with her. ကျွန်တော်သူ့ကိုအရင်ကချစ်မိနေပါပြီ I'm madly in love with her. I'm madly in love with her. နံပါတ်6 nice ကောင်းတော့ Nice. Nice. ဟိုပုံလေးကကောင်းတယ်ငါကြိုက်တယ် That's a nice picture. I like it. That's a nice picture. I like it. ဟိုပုံလေးကကောင်းတယ်ငါကြိုက်တယ် That's a nice picture. I like it. That's a nice picture. I like it. သဘောကောင်းလိုက်တဲ့လူခင်ဖို့ကောင်းလိုက်တဲ့လူ What a nice person. What a nice person. သဘောကောင်းလိုက်တဲ့လူခင်ဖို့ကောင်းလိုက်တဲ့လူ What a nice person. What a nice person. အဲ့ဒီဝတ်ဆောင်လေးနဲ့မင်းကြည့်ရတာလှလိုက်တာ She looked really nice in that dress. She looked really nice in that dress. အဲ့ဒီဝတ်ဆောင်လေးနဲ့မင်းကြည့်ရတာလှလိုက်တာ She looked really nice in that dress. She looked really nice in that dress.
နံပါတ်9 great ကြီးမားသောနတ်ဆိုင်သော great, great. ဒီစိတ်ကူကအလုပ်ကိုကောင်းပါတယ် That's a great idea. That's a great idea. ဒီစိတ်ကူကအလုပ်ကိုကောင်းပါတယ် That's a great idea. That's a great idea. သူမကိုလုံးကိုပါကအရန်ကိုလှတယ် She has a great figure. She has a great figure. သူမကိုလုံးကိုပါကအရန်ကိုလှတယ် She has a great figure. She has a great figure. ကျွန်တော်တို့ပါတီပွဲမှာအလုပ်ကိုပြောခဲ့ပါတယ် We had a great time at the party. We had a great time at the party. ကျွန်တော်တို့ပါတီပွဲမှာအလုပ်ကိုပြောခဲ့ပါတယ် We had a great time at the party. We had a great time at the party. နံပါတ်8 wonderful အလွန်ကောင်းသောနှစ်သက်ပျော်ရွှင်ပွဲအံ့ဩဖွယ်ရာ Wonderful, wonderful. ဒီအစားအစာအလွန်ကိုကောင်းတယ် This food is wonderful. This food is wonderful. ဒီအစားအစာအလွန်ကိုကောင်းတယ် This food is wonderful. This food is wonderful. မင်းကိုနောက်တစ်ချိန်ပြန်တွေ့ရတာဝမ်းသာဖို့ကောင်းလိုက်တာ It's wonderful to see you again. It's wonderful to see you again. မင်းကိုနောက်တစ်ချိန်ပြန်တွေ့ရတာဝမ်းသာဖို့ကောင်းလိုက်တာ It's wonderful to see you again. It's wonderful to see you again. ဘာသတင်းများလဲမသိဘူးနော် I wonder what the news is. I wonder what the news is. ဘာသတင်းများလဲမသိဘူးနော် I wonder what the news is. I wonder what the news is. နံပါတ်9 fantastic အလွန်ကောင်းသော Fantastic, fantastic. သူကအလွန်ကိုတော်တဲ့ရေကူးသမားဖြစ်တယ် She's a fantastic swimmer. She's a fantastic swimmer. သူကအလွန်ကိုတော်တဲ့ရေကူးသမားဖြစ်တယ် She's a fantastic swimmer. She's a fantastic swimmer. ကျွန်တော်တို့အလွန်ပြောဖို့ကောင်းတဲ့အားလျက်ကိုရခဲ့ပါတယ် We had a fantastic holiday. We had a fantastic holiday. ကျွန်တော်တို့အလွန်ပြောဖို့ကောင်းတဲ့အားလျက်ကိုရခဲ့ပါတယ် We had a fantastic holiday. We had a fantastic holiday. နံပါတ်10 incredible မယုံနိုင်ဖွယ်ရာဖြစ်သော Incredible, incredible. ကံကောင်းလိုက်တာယုံတော့မယုံနိုင်ဘူး What incredible luck. What incredible luck. ကံကောင်းလိုက်တာယုံတော့မယုံနိုင်ဘူး What incredible luck. What incredible luck. မယုံကြည်နိုင်လောက်တဲ့ဇာတ်လမ်းကိုသူမပြောပြခဲ့တာပဲ He told us an incredible story. He told us an incredible story. မယုံကြည်နိုင်လောက်တဲ့ဇာတ်လမ်းကိုသူမပြောပြခဲ့တာပဲ He told us an incredible story. He told us an incredible story. နံပါတ်7 nasty မနှဲမြုပ်ဝယ်ဖြစ်သော Nasty, nasty. ဒီစီကမနှဲမြုပ်ဝယ်အရသာရှိတယ် This medicine has a nasty taste. This medicine has a nasty taste. ဒီစီကမနှဲမြုပ်ဝယ်အရသာရှိတယ် This medicine has a nasty taste. This medicine has a nasty taste. သူကဆက်ဆုပ်ဖို့ကောင်းတဲ့သူငါတို့ကိုသဘောမကျဘူး He's a nasty man. I don't like him. He's a nasty man.
I don't like him. သူကဆက်ဆုပ်ဖို့ကောင်းတဲ့သူငါသူ့ကိုသဘောမကျဘူး He's a nasty man. I don't like him. He's a nasty man. I don't like him. နံပါတ်7နဲ့ tease စတယ် Tease. Tease. ငါ့ကိုမစပါနဲ့ Don't tease me. Don't tease me. ငါ့ကိုမစပါနဲ့ Don't tease me. Don't tease me. နံပါတ်7 abroad နိုင်ငံရပ်ခြား Abroad. Abroad. သူနိုင်ငံခြားမှာရှိနေတော့မယ် He's still abroad. He's still abroad. သူနိုင်ငံခြားမှာရှိနေတော့မယ် He's still abroad. He's still abroad. ဒီနေရာသည်မင်းနိုင်ငံခြားသွားမှာလား Are you going abroad this summer? Are you going abroad this summer? ဒီနေရာသည်မင်းနိုင်ငံခြားသွားမှာလား Are you going abroad this summer? Are you going abroad this summer? နံပါတ်14 fast မြန်တော့ Fast. Fast. ဒီလောက်မြန်မြန်မမောင်းပါနဲ့ Don't drive so fast. Don't drive so fast. ဒီလောက်မြန်မြန်မမောင်းပါနဲ့ Don't drive so fast. Don't drive so fast. သူဟာတက်လွယ်တဲ့သူဖြစ်ပါတယ် He's a fast learner. He's a fast learner. သူဟာတက်လွယ်တဲ့သူဖြစ်ပါတယ် He's a fast learner. He's a fast learner. နံပါတ်15 fast down ခပတ်ပတ်တယ်ချီနှောင်တယ်တွေ့တယ်ချိတ်တယ် Fasten. Fasten. ထိုင်ကုန်ခပတ်တွေပတ်ထားကြပါ Fasten your seat belts. Fasten your seat belts. ထိုင်ကုန်ခပတ်တွေပတ်ထားကြပါ Fasten your seat belts. Fasten your seat belts. ငါတိတ်ဝနေပြီစကားချိတ်တက်လို့မရတော့ဘူး I'm too fat. My skirt won't fasten. I'm too fat. My skirt won't fasten. ငါတိတ်ဝနေပြီစကားချိတ်တက်လို့မရတော့ဘူး I'm too fat. My skirt won't fasten. I'm too fat. My skirt won't fasten. သူမဝတ်ဆောင်ရှိမှပန်းတစ်ပွင့်တွဲလိုက်တယ် She fastened a flower to the front of her dress. She fastened a flower to the front of her dress. သူမဝတ်ဆောင်ရှိမှပန်းတစ်ပွင့်တွဲလိုက်တယ် She fastened a flower to the front of her dress. She fastened a flower to the front of her dress. နံပါတ်16ရိုက်တယ်တပိတ်မောက်တယ် Strike. Strike. သူမသူ့ယောက်ျားပလင်းနဲ့ရိုက်လိုက်တယ် She struck her husband with a bottle. She struck her husband with a bottle. သူမသူ့ယောက်ျားပလင်းနဲ့ရိုက်လိုက်တယ် She struck her husband with a bottle. She struck her husband with a bottle. အလုပ်သမားတွေတပိတ်မှောက်နေကြတယ် The workers are on strike. The workers are on strike. အလုပ်သမားတွေတပိတ်မှောက်နေကြတယ် The workers are on strike. The workers are on strike. နံပါတ်16 picnic ပျော်ပွဲဆောင် Picnic. Picnic. ငါတို့ပျော်ပွဲစားထွက်ကြရအောင် Let's go for a picnic. Let's
go for a picnic. ငါတို့ပျော်ပွဲစားထွက်ကြရအောင် Let's go for a picnic. Let's go for a picnic. နံပါတ်19 panic အထိတ်တလန့်ဖြစ်စေတယ်ထိတ်ထိတ်ပြပြဖြစ်ခြင်းခြောက်ခြားခြင်း Panic. Panic. စိတ်ကိုတည်ငြိမ်အောင်ထားအထိတ်တလန့်မဖြစ်ပါနဲ့ Stay calm and don't panic. Stay calm and don't panic. စိတ်ကိုတည်ငြိမ်အောင်ထားအထိတ်တလန့်မဖြစ်ပါနဲ့ Stay calm and don't panic. Stay calm and don't panic. ထိတ်ထိတ်ပြပြမဖြစ်နဲ့ငါတို့အချိန်အများကြီးရသေးတယ်လေ Don't panic. We've got a plenty of time. Don't panic. We've got a plenty of time. ထိတ်ထိတ်ပြပြမဖြစ်နဲ့ငါတို့အချိန်အများကြီးရသေးတယ်လေ Don't panic. We've got a plenty of time. Don't panic. We've got a plenty of time. နံပါတ်18 convenient အဆင်ပြေတော့ Convenient. Convenient. ဘယ်အချိန်မှမင်းနဲ့အဆင်ပြေဆုံးလဲ What's the most convenient time for you? What's the most convenient time for you? ဘယ်အချိန်မှမင်းနဲ့အဆင်ပြေဆုံးလဲ What's the most convenient time for you? What's the most convenient time for you? 9 နာရီမှလာဖို့မင်းအတွက်အဆင်ပြေသလား Would it be convenient for you to come at 5? Will it be convenient for you to come at 5? 9 နာရီမှလာဖို့မင်းအတွက်အဆင်ပြေသလား Would it be convenient for you to come at 5? Will it be convenient for you to come at 5? နံပါတ်19 promise ဂရီပေးတယ် Promise. Promise. ငါနောက်မကြောက်လို့ဂရီပေးပါတယ် I promise I won't be late. I promise I won't be late. ငါနောက်မကြောက်လို့ဂရီပေးပါတယ် I promise I won't be late. I promise I won't be late. ငါမင်းနဲ့အတူတူသွားမယ်ငါဂရီပေးပါတယ် I'll go with you. That's a promise. I'll go with you. That's a promise. ငါမင်းနဲ့အတူတူသွားမယ်ငါဂရီပေးပါတယ် I'll go with you. That's a promise. I'll go with you. That's a promise. မင်းစောစောအိယာဝင်မယ်လို့ဂရီပေးပါ Promise me you'll go to bed early. Promise me you'll go to bed early. မင်းစောစောအိယာဝင်မယ်လို့ဂရီပေးပါ Promise me you'll go to bed early. Promise me you'll go to bed early. ဒီကနေ့ရဲ့ Daily English and Burmese ချန်နယ်ကနေဒီလောက်နဲ့နှုတ်ဆက်ခွင့်ပြုပါနော်နောက်တစ်ခါတွေမှာဆိုရင်လည်းပရိသတ်တွေကြိုင်နေတဲ့စိတ်ဝင်စားစေမယ့်သင်ခန်းစာအသစ်တွေကိုဆက်လက်ထုတ်လွှင့်တင်ဆက်ပေးသွားပါမယ်ရှင်ဆက်လက်ချစ်ခင်အားပေးပါအောင်လို့ပြောကြတဲ့နှုတ်ဆက်ပါရစေဘိုင်ဘိုင်